Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ уӕ изӕр хорз, абон нӕ равдысты. Стыр бӕрӕгбон у, мӕн дзӕбӕх куыд уой, ахӕм арфӕ сӕ раттӕд, хорз хӕстӕ сӕ бирӕ азтӕй дзӕбӕхӕй куыд фӕцӕрой, ахӕм арфӕ сӕ раттӕд. Ахсджиаг дӕсныйадӕн аргъгӕнгӕйӕ абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц скъолайы агъоммӕ ахуырады къабазы кусджыты бон. Хъомылгӕнджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Хистӕр фӕлтӕр ӕрбангом кӕнынӕн Цӕгат Ирыстон сарӕзтой сӕрмагонд проект лекцитӕ, ног зонгӕтӕ, цавӕр мадзӕлттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы архайджытӕм. Дзӕуджыхъӕуы спорты хӕдзары уавӕртӕ сӕ хуыздӕртӕй не сты. У цалцӕггӕнинаг, фӕлӕ уый хыгъд хъомылгӕнинӕгтӕ ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй кӕсут нӕ программӕйы. Хъомылгӕнджытӕ, логопедтӕ, педагогтӕ, психологтӕ, медицинон кусджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Абон скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕтты кусджыты схорзӕхджын кодтой горӕты администрацийы. Хъомылгӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Абон стыр бӕрӕгбон у, мӕн дзӕбӕх куыд уой, ахӕм арфӕ сӕ раттӕд, хорз хӕстӕ сӕ хай, бирӕ азтӕй дзӕбӕхӕй куыд фӕцӕрой, ахӕм арфӕ сӕ раттӕд. Ахуырады управлени бацӕттӕ кодта бӕрӕгбоны программӕ. Бацархайдтой дзы республикӕйы зындгонд артисттӕ Дзӕуджыхъӕуы стай. Фӕндзӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ та адӕмы размӕ рахастой чысыл равдыст. Уый фӕстӕ скъолайы агъоммӕ ахуырады кусджытӕн балӕвар кодтой кады гӕххӕттытӕ. Сегодня мы чествуем воспитателей и всех дошкольных работников с их профессиональным праздником. Именно детский сад является первой ступенью системы образования, которая закладывает фундамент становления личности. Именно в детский сад родитель приводит и вверяет воспитателю самое дорогое, что у него есть, это своего малыша. От лица Управления образования, администрации местного самоуправления город Владикавказ мы поздравляем всех работников дошкольных учреждений с праздником. Абон ма хъомылгӕнджыты архайдӕн стыр аргъ скодта парти Иугонд Уӕрӕсе. Къабазы ӕнтыстджын куысты ӕмӕ бӕрзонд дӕсныдзинады тыххӕй кадджын уавӕры раарфӕ кодтой горӕты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕн. Педагогтӕн радтой дидинджытӕ, кады гӕххӕттытӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, бацӕттӕ сын кодтой музыкалон равдыстытӕ. Йӕ раныхас сӕм фӕсидт ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр хӕдивӕг Дзанайты Марк. Фӕнысан кодта, нӕ сывӕллӕтты алывӕрсыг рӕзт кӕй у партийы адӕмон программӕйы сӕйраг здӕхтытӕй иу. Арфӕ кӕнын, чидӕриддӕр кусы, хъомыладон куыст кӕны рӕвдауӕндӕтты, рӕвдауӕн цӕхӕрадӕтты, уыдонӕн се нӕниздзинад фидар куы уа, куыд уа, хорздзинӕдтӕ царды бирӕ ӕмӕ уыцы хорздзинӕдтӕй хайджын куыд уой, ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕм бирӕ и, фидар баст сты скъолаимӕ ӕмӕ цас ӕнувыддӕр кӕрӕдзиуыл уой райдиан скъолаимӕ рӕвдауӕндӕттӕ, уыйас хъомыладон куыст чи кӕны, уыдонӕн се нтыстдзинӕдтӕ уыдзысты фылдӕр. Стӕй кӕй хъомыл кӕнынц, уыдон та ныфсджындӕрӕй бакъахдзӕф кӕндзысты скъоламӕ. Йӕ профессионалон бӕрӕгбон абон бӕрӕг кӕны Екатерина Гиркина. У Дзӕуджыхъӕуы 180-ӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг. Ӕрыгон специалист зӕрдиагӕй архайы сабитимӕ. Йӕ куыстӕн кӕны стыр аргъ. Уӕвгӕ, хъомылгӕнӕджы бон дыууын ӕвдӕм сентябры хуымӕтӕджы не снысан кодтой. Ацы бон 161 азы размӕ Петербургы байгом кодтой сывӕллӕтты фыццаг рӕвдауӕндон. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы ис 6000 хъомылгӕнӕджы. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг у фидӕны аккаг фӕлтӕртӕ чи хъомыл кӕны, уыдоныл. Екатерина Гиркина рагӕй бӕллыд хъомылгӕнӕг суӕвынмӕ. Куыд бирӕ чызджытӕ, афтӕ-иу сабийӕ йӕ куклаты ахуыр кодта хи растдарыныл. Ныртӕккӕ йӕм астӕуккаг къорды сабитӕ сты. Ӕдӕппӕтӕй дыууынмӕ ввахс. Хъомылгӕнӕгӕй кусын райдыдта нырма Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы фӕстаг курсы куы ахуыр кодта, уӕд. Абон йӕ цард ӕнӕ сывӕллӕттӕй нал уыны. Люблю свою работу, даже бывает вечером мне хочется уходить с работы. Очень привыкла к своим воспитанникам, люблю их как своих. Сабиты бон райдайы зарядкӕйӕ ӕмӕ гигиенӕйы тыххӕй ныхасӕй. Уӕлдай ӕргом здахынц сывӕллӕтты хӕрдмӕ. Ахуыр сӕ кӕнынц стъолы уӕлхъус хи раст дарыныл. Дарддӕр боны фӕткы ахуыртӕ. Ам архайынц сывӕллӕтты алывӕрсыг рӕзтыл, нывкӕнынад, физкультурӕ, математикӕ ӕмӕ музыкӕ. Екатерина Гиркина фӕндаг ссары алы сывӕллонмӕ дӕр. Вместе с Екатериной Юрьевной мы играем, собираем пазлы и читаем стихи. Я хожу в детский сад заниматься, играть. Я люблю гулять на свежем воздухе. Наш воспитатель добрый, хороший, красивый. Красивый. Мы ее любим. 180 сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны ис 260 хъомылгӕнинаджы. Дыууӕ азӕй авд азы онг сабитӕ архайынц 16 къорды. Екатерина Гиркинайы хуызӕн ӕрыгон ӕмӕ ӕнтыстджын специалисттӕй разы сты ахуыргӕнӕндон разамынд. Мы сотрудничаем с педагогическим колледжем города Владикавказ, и к нам приходят на практику. Мы с удовольствием принимаем молодых студентов, они практикуются. Девочки набираются опыта, девочки учатся, потому что теория это одно, практика это другое. Живые детки, родители, общение с родителями. Помогают, конечно, более старшие педагоги, где-то советом, где-то примером. Ам ӕрвылбон сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц алӕмӕты дунеимӕ, хъомыл кӕнынц аккаг кӕстӕрты, уарзын сын кӕнынц мадӕлон ӕвзаг, ӕмхиц сӕ кӕнынц нӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕмӕ. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Карджын ӕмӕ ӕппынӕдзух низджын адӕмӕн сӕ цард адӕргъвӕтин кӕнын. Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта «Наше достояние» проект. Клубы ис ацӕргӕ адӕмы активон минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ архайынц алыхуызон мадзӕлтты. Саразынц сын лекциты цикл, снысан сӕ кӕнынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ дӕргъвӕтин цардӕн. Фембӕлд ацӕудзӕн ветеранты республикон хӕдзары. Суазӕг кӕндзысты, кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕт дӕр. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы программӕйы сӕйраг нысан у хистӕртӕ кӕрӕдзимӕ кӕй ӕмбӕлынц, уый. Уымӕн ӕмӕ арӕх карджын адӕм сӕхи иунӕг фенкъарынц. Мы работали много лет с молодежью, проводили не раз республиканские форумы. А когда в 2021 году Владимир Путин издал указ о стратегии национальной безопасности и основной задачей выдвинул сбережение народа, то мы решили охватить более широкие слои населения, то есть акцентировать поддержку на работу старшего поколения. Старшее поколение все-таки имеет бесценный жизненный опыт. 200 азы сӕрты йӕ юбилей бӕрӕг кӕны Ирыстоны рагондӕр хъӕутӕй иу Хъӕдгӕрон. Бынӕттон цӕрджытӕ, хъӕуӕй рацӕуӕг адӕм, уазджытӕ. Юбилейыл цин кодтой се ппӕт дӕр. Бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой кадджын мадзал, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъӕдгӕроны истори райдыдта 1824 азы. Фыццаг хъӕу арӕзт уыд дыууӕ хайӕ, фӕстӕдӕр сӕ баиу кодтой, уӕд хъӕуӕн йӕ бынат ивд ӕрцыд. Уӕдӕй нырмӕ Хъӕдгӕроны схъомыл бирӕ курдиатджын ӕмӕ зынгонд адӕм, Цӕгат Ирыстоны райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, ахӕмтӕ. Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, инӕлартӕ, поэттӕ, ахуыргӕндтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг та Хъӕдгӕронӕй фронтмӕ ацыдысты иу мин адӕймагӕй фылдӕр. Ис ма дзы Фыййагдонӕй гыццыл уӕлдӕр абонӕй хонынц Хъараты хутор, зӕгъгӕ. Леом уыди Уӕллаг Хъӕдгӕрон, Фыййаджы был кӕм и, та уыди Дӕллаг Хъӕдгӕрон. Фӕлӕ уырдӕм чи ралыгъд, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты Куырттаты комӕй, ӕмӕ ма уымӕ гӕсгӕ хуыдтой сӕ Куырттаты хъӕу дӕр. 1868 азы сын Терчы хицауад, областы хицауад уыцы бар радтой, ӕмӕ уӕд мӕнӕ абоны бон бирӕ адӕм кӕм зонынц Хъӕдгӕрон, ёмыр бынӕттон сты. Хъӕдгӕроны ис стыр бӕрӕгбон. Фыццаджыдӕр мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды Иры адӕмӕн, алкӕуыл дӕр йӕ бӕрӕгбӕттӕ дзӕбӕхӕй, рӕсугъдӕй, нӕнизӕй, нӕ мастӕй, нӕ фыдбылызӕй куыд цӕуой, нӕ кадджын Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Куыд алы хъӕуы, афтӕ Хъӕдгӕроны цӕрджытӕ дӕр кӕрӕдзийы хорз зонынц, кӕрӕдзийӕн стыр аргъ кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бӕрӕгбоныл дӕр иу бинонтау цин кӕнынц. Сӕйраг мадзӕлттӕ ацыдысты культурӕйы хӕдзары цур. Сӕдӕгай адӕм рацыдысты фӕзмӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной хъӕуы 200 азы. Се ппӕт мадзӕлттӕ дӕр цӕттӕ кодтой иумӕйагӕй. Иутӕ архайдтой бӕрӕгбоны фынгтыл, иннӕтӕ та концертон программӕйыл. Алкӕй дӕр фӕндыд историон цауы бацархайын. Дриаты Еленӕ ныр 30 азы кусы бынӕттон хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты. Уыд Хъӕдгӕроны бынӕттон хиуынаффӕйады депутат дӕр. При вас за эти 30 лет, наверное, очень много что в селе поменялось. Можете об этом рассказать? Конечно. Все изменения, которые происходили в селе вот после 90-х годов, все село обустраивалось, село жило, росла его культурная ценность, развивалась школа, детский сад. Ӕз ӕрбацыдтӕн иу тыххӕй нӕ селойӕн уже исполнится скоро 200 лет. Ма кӕимӕ ӕрбацыдтӕ? Мӕ хоимӕ, мӕ фсымӕримӕ. Хъӕдгӕрон райдыдта йӕ историйы ӕртыккаг ӕнус. Сӕ хистӕрты фарн та дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты кӕстӕртӕ. Бӕрӕгбоны мадзалмӕ Ӕрыдоны районы кадджын цӕрӕджы ном райстой алы къабӕзты сгуыхтдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдон. Гукаты Ирина, Ксойты Тамила, Резван Якубов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ацы бынаты химӕ зилӕн уӕттӕ уӕвгӕ никуы уыд, сӕ дзаумӕттӕ ивынӕн дӕр сын иумӕйаг агъуыст ис. Дзӕуджыхъӕуы спорты хӕдзар ӕвӕстиатӕй хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы кӕрон ӕмӕ дзы уӕдӕй рацарӕзт никуы уыд. Секцитӕ та дзы архайы сӕдӕгай спортсмены. Уавӕртӕ федтой ме мкусджытӕ. Ацы залы ахуыртӕ цӕуынц дзюдойӕ, боксӕй ӕмӕ каратэйӕ. Йӕ фӕзуат 100 квадратон метры. Уымӕлады аххосӕй цары мӕкъуылтӕ схъуына сты, пъолтӕ цалцӕггонд нӕ уыдысты. Хинайӕн уӕттӕ дзы нӕй, дзаумӕттӕ ивӕн бынат та у иунӕг. Ардӕм ӕрбацӕуӕм, ам фӕтренировкӕ кӕнӕм, фӕхӕссӕм. Ахӕм лӕвӕрттӕ нӕй, нӕхи кӕй ныннайӕм тренировкӕйы фӕстӕ. Хорз уаид, куы сарӕзтаиккой ам душевой. Нӕ дзаумӕттӕ кӕм раивӕм, уый нын нӕй. Ис, фӕлӕ лӕппутимӕ дих кӕнӕм. Ӕмӕ уый нӕ сӕ зӕрдӕмӕ. Уӕлӕдарӕс ивӕн иунӕг уат дӕр у цалцӕггӕнинаг. Это полбеды освещение. Освещение-то это мы все даже сами можем сделать, но мы не в состоянии постоянно. Вот сейчас вот плитка, ее надо тоже ремонтировать. Пол надо ремонтировать. Ну, ее состояние плачевное. Гӕбӕраты Витали йӕхӕдӕг дӕр ацы залы тренировкӕ кодта цалдӕр азы йӕ фыдимӕ. Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Гӕбӕраты Автандилимӕ кусынц спортивон иугонд «Юность России» регионалон хайады. Куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕстыхай арӕзт ӕрцыд нӕуӕдзӕм азты. Бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд, базилынц ӕм ӕрмӕст хи хъарутӕй. В позапрошлом году мы делали косметический ремонт. Позапрошлом году где-то делали, да. Ну, а в основном так покрасили, там побелили, вот так в порядок привели по чуть-чуть. Какой-то надлежащий вид, чтобы был. Благодаря нашему председателю Бегаеву Ирбегу. У нас были здесь проблемы и с уборными комнатами. Ну, благодаря ему отремонтировали их хотя бы, построили их. Иугондӕн сӕ амал куыд вӕййы, афтӕ баххуыс кӕнынц меценаттӕ дӕр. Хъӕбысхӕсты зал ныридӕгӕн ӕртӕ азы цалцӕг кӕнынц. Аразынц сын химӕзилӕн уӕттӕ дӕр. Фарстайы фӕдыл фӕсидтысты физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадмӕ дӕр. Такая ситуация, что вот спорткомплекс, он принадлежит, да, земля городская, комплекс, он принадлежит Юность России общества. Раньше трудовые резервы был, сейчас Юность России. Но мы относимся к Москве. Они говорят мне: «Виталий, мы не имеем права, ну, никакие там деньги на ремонт, на то, на все вкладывать, потому что он относится к Москве». Спорткомплексӕн цы фӕрӕзтӕ радих кӕнынц, уыдоны бӕрц фӕкъаддӕр кодтой, зӕгъы «Юность России» регионалон хайады сӕрдар. Фӕлӕ зӕрдӕ дарынц, уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, ууыл. В Москве возглавляет это объединение, эту организацию наш земляк Абаев Алан Михайлович. Он встречался с нашим главой в Москве, и как, чтобы республика оказывала финансирование как бы для, ну, развития, потому что у нас не хватает даже денег отправить детей на соревнования, какие-то мероприятия провести. Должны провести координационный совет, он сам его возглавит, куда войдут министры и какое-то примут решение финансирования. Кӕд сӕ уавӕртӕ уӕззау сты, уӕддӕр хъомылгӕнинӕгтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц велоспорты ӕмӕ туризмы секцитӕ байгом кӕнын, уыимӕ ма ерыстӕ кӕнын дӕр. Разамынд ӕмӕ тренерты ныфс ис, фӕрӕзтӕ сын кӕй радих кӕндзысты, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты майрӕмбоны хабӕрттӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ хи фӕндиаг арвитут, дзӕбӕх ут!